Mari dage sibenaken kebaktin Pekan Keluarga 2020 berngi si pelimaken enda. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Kejadin 3 ayat 19a nina, "Terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu, gelah taneh enda banci mereken asil man bandu. Seh mulih ka kam ku taneh, sebab i bas taneh nari kam ijadiken." Perpulungen ni Tuhan, si jadi ogenta i bas paksa enda, ibuat i bas Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh 5. Bagenda nina, Pertenget Salomo. Kalak bujur kutera pe la ipelepas Tuhan kelehen. Tapi sura-sura kalak jahat la ipebentasNa. Kalak malas jadi musil kap, tapi kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna. Kalak pentar rani kap i bas paksana, tapi man kemelanken adi lit si tunduh tupung paksa peranin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, isehken kami mbue bujur ku adepenNdu, Tuhan. Erkiteken lias ras perkuah ateNdu tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Mejuah-juah kami ndalani kegeluhen kami. I bas minggu enda, Tuhan, sada minggu enda ilakoken kami me Pekan Kebaktin Keluarga, i tengah jabu-jabu kami, bage pe i tengah-tengah perpulungen kami. Mindo kami penampat i bas Kam nari, Tuhan, gelah min wari lepas wari kami ngelakoken Pekan Keluarga enda. Tambah pemeteh, tambah kiniteken, tambah gegeh kengasupen kami i bas ngelakoken kerina si perentahkenNdu man kami. KemahenNdu si percayakenNdu ngelakoken, ngelaken kataNdu i bas paksa enda. Tuhan si njujuri, seh maka kerina pe si megi-megi enda, Tuhan, nambahi semangat i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Terpuji gelarNdu, aloken kami kataNdu. Arah AnakNdu Yesus kami erpengendes man baNdu. Amin. Bapa nande turang ras senina, si jadi bahan renungenta i bas berngi enda ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitab Perbahanen Rasul 18 ayat 1 seh 4. Bagenda si tertulis. Kenca bage itadingken Paulus kuta Aten janah lawes ia ku Korinti. I Korinti jumpa ia ras kalak Jahudi gelarna si Akuila, asalna i propinsi Pontus nari, lenga ndekahsa ia reh i Italia nari, ras ndeharana Persila. Pindah ia ku Korinti i Itali nari, sebab kerina kalak Jahudi ipelawes Klaudius, Kaisar Roma. I Roma nari idahi Paulus kalak enda ndai. Janah perbahan seri pendahinna, e me erbahan tenda, e maka i rumahna Paulus kesilang. Tep-tep wari Sabat kalak Jahudi ngerana Paulus i bas Rumah Pertoton. Iajarina kalak Jahudi ras kalak Junani. Terjeng jenda pengogen kata Pustaka, senina ras turang. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. Meriah ukurta erkiteken enggo ka kita banci bengket ku bas berngi si pelimaken Pekan Keluarga tahun 2020 enda, amin pe i bas paksa enda wabah Covid Corona enda lit denga i bas negaranta. Tapi ngataken bujur kita ibereken kesempaten man banta senina ras turang, guna banci ngelakoken Pekan Keluarga enda alu erbage-bage metode i bas tengah-tengah gerejanta. Kekelengen ni Tuhan, nina i bas berngi si pelimaken enda, temanta jabu si tetap erdahin. Ya, jabu si tetap erdahin. Tema enda nuriken ntah pe banci sibuat inspirasi arah kisah Paulus bage pe keluarga Akuila i jenda ndai. Kai kin si banci si jadi inspirasi man banta arah telu tokoh enda ndai? Kekelengen ni Tuhan, si pertama lebe tantangen. Baik Paulus ras Akuila, enda kekelengen ni Tuhan, i bas kegeluhenna erbage-bage tantangen si nihadapina, baik Paulus selaku perberita si meriah, bage pe Akuila selaku pengusaha tenda, bage pe selaku perberita si meriah, ya, perberita keliling nina kin. Perberita si meriah keliling, terutama i bas perpulungen-perpulungen si enggo pajek ulih pelayanan Paulus enda. I bas pelayananna kekelengen ni Tuhan, Akuila, bagi kai ndai si turikenna i jenda, maka Kaisar Klodius tupung e mpelawes kerina warga Jahudi i Itali nari. Kaisar Klodius selaku Kaisar Roma i jenda, erkiteken melala usur pertentangen antara, melala usur pertentangen-pertentangen si ibahan warga Jahudi si la bertanggung jawab. Seh maka warga Jahudi si mehuli pe e kerina isamaken janah ipelawes i Itali nari. Tentuna adi ipelawes kekelengen ni Tuhan, si pertama lebe sumber mata pencaharian, bage pe ingan tading kekelengenta Akuila enda, tentuna enda enggo jadi ukuren. Enda pe jadi erbahanca maka latih ukurna. Paulus pe bage i bas tantangen-tantangen kegeluhenna. Tapi i bas kerina tantangen e kekelengen ni Tuhan, baik jabu Akuila ras Paulus, ia la ngadi erdahin. Idaramina terus peluang, seh maka kai nina ndai, i Korinti jumpa Paulus ras Akuila. Erkiteken seri pendahin kekelengenta enda, baik Paulus ras keluarga Akuila, seh maka radu ras ia tading i rumah keluarga Akuila lako erbahan tenda. I bas ia memulai kehidupan yang baru enda, tentuna harus ia bekerja dengan keras. Tapi i bas ia bekerja keras enda, memulai hidup yang baru enda, tep-tep wari Sabat kalak Jahudi ngerana Paulus i rumah pertoton. Paulus tetap erberita i tengah-tengah kesibukenna kekelengen ni Tuhan. Paulus tetap erdahin i bas peken akur Tuhan, amin pe ia harus ncukupi kebutuhenna alu erdahin. Sidah i jenda erlajar kita maka dahin si sibuk la erbahanca maka keluarga enda nadingken pelayanen. Tantangen-tantangen hidup la erbahanca keluarga enda putus asa, tapi terus mencoba, mencoba, dan mencoba. Adina si nin ndai kekelengen ni Tuhan i bas kitab Kuan-kuanen, i jenda iajarken kita uga situhuna kalak si erdibata. I bas nasehat-nasehat Kuan-kuanen enda, uga harusna kerina pengikut-pengikut Dibata si tek man Dibata mpergermetken kegeluhen enda senina ras turang. Adina si nin ndai i bas Kuan-kuanen 10 ayat 3 nina, Kalak bujur kuterna pe la ipelepas Tuhan kelehen, tapi sura-sura kalak jahat la ipebentasNa. Selaku kalak si erdibata, tentuna bagi kai si ibegi kita kerina deh kam, usur, lit kuan-kuan ngatakenca, je kita ipelemiken Dibata, je kita tubuh ku doni enda, je enggo sijujung rejekinta. Tuhan menciptakan, bukan melepaskan. Tetapi ketika Tuhan menciptakan, Tuhan juga bertanggung jawab dan memelihara ciptanNa. E maka, situhuna, adina ukuri kal, adina kami merenungkenca, biaren nge Dibata kita enda la man asang kita. Amin pe sianggap usur tempa-tempa biaren kita. Engkai, erkiteken Dibata nge si nciptaken kita. Mela nge Dibata, adina kune manusia la man. Sebab Ia si nciptakenca. Nama ise si ipertaruhken je? Jadi, kalak bujur kutera pe la ipelepas Tuhan kelehen, terutama kalak si bujur. La banci kelehen e. Ya. Tuhan la melepasken. Ya, Tuhan la melepasken, Tuhan akan bertanggung jawab. Si jadi permasalahenna ayat 4, kalak malas jadi musil. Kepeken si e kerina erkiteken kalak ntah pe jelma si enggo nggeluh i doni enda ikuasai roh-roh kemalasan. Jadi, kalak si erkiniteken tentuna lanai lit bas ia roh-roh kemalasen enda. Engkai maka jadi roh kemalasen enda? Erkiteken manusia menuruti keinginen dagingna. E maka kalak pentar rani kap i bas paksana, kita pe ibereken kepentaren. Seturut ras sue ras pantas iakap kita i bas kegeluhen, iakap Dibata i bas kegeluhenta enda iberekenNa rejeki. Tugasta kekelengen ni Tuhan, emkapken makeken paksa-paksa ras kesempaten si ibereken Tuhan alu mehuli, terutama i bas ngaturken pendahinta. E maka jabu si tetap erdahin nina ndai, adina i bas tantangen jaman enda, tentuna melala ka nge enda kita enda kekelengen ni Tuhan, piga-piga kade-kadeta lit ia i bas pemutusen hubungan kerja erkiteken COVID-19 enda. Bali ras keluarga Akuila pe ndai, ia ipelawes i Itali nari. La ia menyerah kekelengen ni Tuhan. Selalu ada jalan ketika kita berusaha dan meminta kepada Tuhan. E maka jabu si tetap erdahin nina ndai, tentuna i bas jaman enda, jaman si serba cepat i bas perubahan enda, mari si manajemen waktunta. Erdahin kekelengen ni Tuhan i bas jaman enda la hanya sekedar iempetken. Tapi erdahin i bas jaman enda harus erdahin secara keras, cerdas. Ya. Kerja bukan asal kerja. Kerja bukan hanya iempetken, tapi harus dibarengi dengan kerja cerdas. Cerdas kita i bas erdahin. Uga kin kalak si cerdas i bas erdahin? Makeken waktuna, menyeimbangken waktuna, baik i bas ngusahaken buaten lit ras menikmati buaten lit, bage pe berbagi arah buatenna lit kekelengen ni Tuhan. Bage kerja cerdas. Sebab tek kita, dahinta la hanya mencari, tapi dahinta pe menikmati dan membagi. Alu bage, dahinta e ipasu-pasu Tuhan kekelengen ni Tuhan. La hanya mpepulung dahinta, tapi pe uga ngusahakenca arah pendahinta e pe melala kalak terberkati. E maka, manajemen pendahin ras manajemen pikiren enda penting. Adina sanga erdahin, tutus ate erdahin. Adina sanga istirahat, pergunaken e alu mehuli. Adina sanga gawah-gawah, nikmati ia. Ula sanga erdahin gawah-gawah pikiren. Sangana kari gawah-gawah erdahin pikiren. Kerina si pasken i bas porsina. E maka amin pe gundari melala kesuliten i bas kita ngelakoken dahin enda. Bahkan kekelengen ni Tuhan, si usur si dapeti i bas kegeluhenta enda, la sue kai si ipedarat kita, tenaganta, waktunta, biayanta, ras kai si idatken kita. Me bage usur si terjadi i bas geluhta me bage. La sesuai antara tenaga yang dikeluarkan, waktu yang dikeluarkan, dengan hasil yang diterima. Labo dalih, kekelengen ni Tuhan. Sebab dahin e la hanya sekedar maknana guna ndatken hasil, tapi dahin e pe ibadah, kekelengen ni Tuhan. Dahin e ibadah i bas kegeluhenta. Man-man deh kam si pindo man Tuhan, si gegehi, la kap bas kita langsung rejekinta. La bas kita langsung ibereken Dibata. Isimpanna kari kerina man anak ras kempunta, deh kam malem ateta. Banci saja gundari la seimbang siakap antara pengorbanen ras si idatken kita. Tapi teklah, Tuhan pasti ers mulih. Kami igejapken kami kal. Tuhan e ers mulih la hanya man banta, man orang tuanta, man agi-aginta, man anak jabunta kerinana, iberekenna kesehaten. E maka i bas erdahin enda, tempa-tempalah kita erdahin guna Tuhan me bage. Tulus kita, kai pe si idahiken kita, labo persoalen pendapaten ngenca enda, kekelengen ni Tuhan. Tapi uga i bas erdahin e banci kita semakin dekat dengan Tuhan. Uga i bas erdahin e semakin kita banci membagi waktunta. Uga i bas erdahin e semakin terbentuk karakterta selaku kalak si erkiniteken. Tetap, kekelengen ni Tuhan. Kai pe si terjadi, jabu kalak si erkiniteken man Tuhan harus tetap erdahin. Amin. Radu ras kita ertoto. Terpuji gelarNdu Tuhan, seh asa gundari pe erdahin kap Kam. E maka kami kalak si tek man baNdu pe harus tetap erdahin. E maka bereken kami gegeh, bereken kami kepentaren, gelah pentar kami i bas ngaturken dahin-dahin kami. Terlebih-lebih i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan, banci iatur kami i bas kami waktu ncari, bage pe waktu guna erberita. Amin. Mari siakuken kinitekenta, radungken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa enda, ninta dagena ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadahen kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari siendesken persembahen pengataken bujurta. Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung kita ngendesken persembahenta, mari radu ras kita rende. Kekelengen ni Tuhan, mari radu ras kita ertoto i bas toto persembahen bage pe sapatta, mari radu ras kita ertoto. Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, ernolih-nolih kami ngataken bujur man baNdu, erkiteken lias ras perkuah ateNdu tetap nemani kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Tuhan, enggo ipepulung kami sada bagin bekas pemereNdu, i bas simparna pemereNdu i bas kegeluhen kami. Pepulung kami persembahen kami, nuate kami ipakeken gerejaNdu i bas mpebelangken beritaNdu si meriah. Tuhan, sampati kami, pasu-pasu persembahen enda, gelah enda si pepulung kami enda kerinana banci kari cukup enda guna mbiayai kerina biaya operasional pelayanan i belang-belang GBKP enda khususna. Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, totoken kami pe kerna jabu-jabu, bage pe pendahin jabu-jabu ngawan ni perpulungen. Tuhan, gelah min i bas masa pandemi enda, reh kreatifna berekenNdu kepentaren Tuhan, reh buena tantangen, reh buena ka bere Tuhan peluang. E maka bukaken jalan pikir kami, Tuhan, gelah iangkai kami maka la lit maksud Tuhan i bas kerina dampar kegeluhen kami si jahat, tapi mbereken kemalemen ate man kami kerina. Kerina kami, Tuhan, iberekenNdu kesehaten, terutama totoken kami Ketua Moderamen kami, Purba mergana, i ja Tuhan i bas paksa enda lit ia i bas masa perawaten erkiteken sakit pinakit i bas daging kulana. Totoken kami, Tuhan, malem ia, Tuhan, erkiteken tuhu-tuhu kal ibutuhken kami kesehaten si rehna bas Kam nari nandangi kekelengen kami enda. Gelah alu bage pe, Tuhan, tuhu-tuhu banci ka pe la tulpak ia i bas ndahiken dahinna ka kari mulihi, bage pe reh majuna GBKP enda, Tuhan, erkiteken igejapken kami kal tuhu-tuhu mujijat si rehna i bas Kam nari. Kerina keluarga, Tuhan, enda pe ipasu-pasuNdu, tambah-tambahiNdu kesehaten, gelah alu bage pe, Tuhan, malem kal ate kami erkiteken Tuhan nehken sura-sura kami kerina warga GBKP. Bage pe, Tuhan, nandangi pemerintahen kami, berekenNdu kepentaren man pemerintahen kami enda, Tuhan, gelah banci ngaturken si mehulina, terlebih-lebih i bas masa pandemi COVID-19 enda. Kami pe masyarakat, berekenNdu kesadaren man kami, Tuhan, gelah alu kesadaren e pe ikuti kami tetap protokoler kesehaten, amin pe gundari, Tuhan, enggo kami masuk ku new normal, kebiasaan hidup baru i tengah-tengah kegeluhen kami. Endam, Tuhan, pertoton kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dor si lat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, aloken pasu-pasu i dor Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin.